Christmas chibai Pathen koma taute. Kakipah uve Pakai. Christmas, Pakai Jesu Christa leiset a mihem a ahung penna nikho te ho geldoh thei dinga, tahsan chate ho damna toh nathu ngailha thei dinga phat pha neipeh jal uvin, Hallelujah. Kakipah uvin, namin theng kathangvah un ahi. Tukum Christmas hi nangma lunglhaina a ahina bang tah a kaman thei diuvin Pakai, Bible nathu thenga kona ahina bang tah kamudoh theina diuva nangin neihoupi a, neipanpi diuvin Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung tauvin ahi. Amen. Kipa umin, Pakai Jesu Christa pen champha tukum a iga man diu hi boina hahsatna tamtah umin, u le nao houbung tahsan cha tamtah in hiche leiset hi ana dalhan tonsot gam a ana che jongleu, tunia adam nalai hon Christmas, Pakai Jesu Christa penna igeldoh theinauva nikho pha imu jal uvin Pathen thangvah in um hen lang. Luke bung 2 chang 8 na pat in. Chule hiche gam a lou jaova tollhanga geh kelngoi ching ho aumun. Janin akelngoi hon u angah un ahi. Chuin Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupinan akimvel u asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tangei jeng un ahi. Chuin vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ijeh inem itile, veuvin keiman nangho miho jouse dinga chu hahchangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhinga khat apeng tai. Ama chu Pakai Christa ahi. Chule hiche hi nang dinga melchihna ding ahi. Nanghon naosen pona kijel a gan ankong sunga lum nagamu dingu ahi, ati. Chuin phulou helouvin vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umun Pathen avahchoi un ahi. Chungnung pena Pathen loupi hen. Chule lei chunga alunglhaina miho lah a chamleng hen atiuvin ahi. Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei eiboh peh tahen lang. Christmas kiti hi Bible a umlou ahi. Hijongle Pathen Chapa Jesu Christa leiset a mihem in ana penge. Pakai Jesu Christa leiset a mihem in ahung peng mong mong e ti hi Pathen lekhabu theng Bible a ana kisun in. Leiset a mihem jouse in pen nikho inei bangin, Pathen Chapa Jesu Christa jong pen nikho anei in. Hiche chu ahitah le, nang le kei nei huhhingpu pen champha hi tahsan lou tamtah ten Jesu Christa ageldoh theina diuvin mang ute tia lhagao mi tamtah ho lunggel ana umin, phat hung che hung che a Christmas hi jatna ana um ahi. Tunia igel diuva deium tah chu, Rome gam a Christmas ahung kijang panin, ahile iti ahile, Olha, December ni 25 hi Pakai Jesu Christa pen nikho geldohna kimang ham? Ajeh chu Rome gam hi semthu milim ho Pathen a neiya hou ana hiuvin, amaho hin kut loupi tah Olha December ni 17 a pat a 24 chan hi kum seh le ana man u, eiho Chavang Kut banga hi kipah tah a ana man jiu ahile, alengpau Christian ahung hi a, Pathen hing ahung hetna pat in, hiche thakhel dinga chu i kilo le pha ding ham ti ahin gel kit uva ahile, hiche hung potdoh ahi. Hichea Olha ni 17 le 24 kikah a hi a Pathen u Mithras, jou theilou ni tia ana man u chu Olha ni 24 in ahung kichai in, hiche kut ahung kichai chai ni 25 ni hi songkul a ana um ho jong sochatna lhahdohna ana peh jiuva, amaho a dinga hi jalen nikho khat ana hi. Hitobanga akut thupi tah u mang talouva Christian ahung hitah jeh uva chu, alengpauvin hiche kut kichai nia songkul tang ho lhahdohna nikho hi Pakai Jesu Christa huhhingpu penna nikho geldohnan kimang le pha ding ahi tia ana gel lhah jeh uva, Olha December 25 ni hi Pakai Jesu Christa pen nikho banga ana mat u ahi. Amavang Bible Pathen lekhabu thenga Olha ni 25 chena Jesu peng ahi ti Bible a kisun lou ahi. Vannoi leiset a mihem chihna le hetna kibah louna jeh in Jesu Christa pen nikho jong hi January a mang jong aum uvin, March langa mang jong um nalai ahi. Ahin nang le kei in vannoi in ana gelkhoh uva, hiche aman u Olha December ni 25 hi eihon jong hiche nikho hi iman u ahi. Amavang Olha ni 25 Jesu apeng mong mong e ti chu kihe deh lou ahi. Iti ahile kihedoh lou ham? Thil dang jouse akihe in, ahung ding jong akisei in, athi ding jong akisei, athodoh kit, ahung kitna ding kum sang lenggam chana Bible a hi Pathen thu hi kicheh tah a kisei ahi. Ahile, iti ahile, Jesu Christa leiset mihem a ahung penna nikho hi eihon kihe thei lou ham tia Bible them ho, miching mithem hon hatah a asut uva ahile, iti ahile Jesu Christa leiset mihem a apen nikho hi kicheh tah a kisun lou ham iti ahile, Jesu hi tonsot a pat a tonsot chana um, kipat tih neilou, kichai tih neilou, bul le top atiu, Alpha le Omega, tonsot Pathen ahi jeh in, aum jing ahi jeh in, nang le kei leiset mihem te hin Pathen pen phat dihtah hi ihetdoh thei lou nau hi, Pathen ahina, Pathen chapa ahina dihtah asuhlatna ahi, ana tiuvin. Hiche a chu leiset a mihem ten eisempa Pathen, Jesu Christa eihuhhingpa pen nikho hi nang le kei in ihet thei lou nau ahi nalai tah ahi. Pathen ahina, Pathen chapa ahina ahi. Hallelujah. Tia chu leiset a mihem khat chan jong Jesu pen ni dihtah kihelou. Hijongle leiset mihem in apeng e, ipi dinga, nang le kei chonsetna kona eilhatdoh dinga hung ahi jeh a chu ama hung peng ahi. Hijongle tonsot Pathen, tonsot kichai tih neilou Pathen ahi jeh a chu nang le kei in apen ni dihtah hi ihetdoh joulou ahi. Ahin, mihem in ahung peng ngei nai ti hi Bible a Pathen thu a akicheh jeh ahi, kum khat na khatvei chu Jesu Christa nang le kei huhhing dingin ahung peng tai ti iga man u hi asetna ima umlou ahi. Hijeh chun tu kum a jong boi behseh a, coronavirus jeh in anongkai behseh tia ikihouto jongle, khovei January ni 5 ni 7 lam jongle man thei nalai ahi. Ipi hijongle vannoi in hiche amanna nikho pen u hi thupi tah ingaito uva, iga man u hi aloupin ahi. Hijeh chun tuni hin Jesu Christa pen ni dihtah hi leiset mihem khat cha ahedoh umlou Pathen ahina, tonsot Pathen ahina jeh ahi. Hijeh chun Christmas iga man nauva igel diuva deium tah chu, itile Christmas hi hung pot ham itile Pathen thutep ahi. Itia Pathen thutep ahi ti ihet thei diu ham iti ahile, Semtilbu bung 3 chang 15 na a, numeinu toh kakidousah a, ama chilhah le nang chilhah kigaltoh ding ahi. Ama chilhah pan nalu avoh chim a, nangin akhotal jum nachuhpeh ding ahi, ati. Adam le Eve achonset jouva, Pathen in numei son le gu son ana ti kha. Numei son chu koi ham itile, Pakai Jesu Christa ahi. Semtilbu bung 3 chang 15 na a hi Pakai Jesu Christa ahung penna ding akiseilona masapen. Iti ahile numei son a kisei ham iti ahile, ama hi pasal thisan jaolouva, Lhagao Theng in numei theng Virgin Mary nao avopsah a, hiche numei a kona hung pengdoh ahi. Adang ho sese hi pasal hin. Hijongle Jesu Christa hi leiset mihem a hung pengdohna dinga Lhagao Theng le Mary kikah a patna hitobang Pathen thilbol theina a kona hung pengdoh ahi jeh in, Jesu Christa hi numei son, numei chilhah ana kiti ahi. Chea chu numeinu toh kidousah a, ama chilhah le nang chilhah, numei chilhah ati chu Jesu ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa hi leiset a mihem a hung peng ding ahi ti kicheh tah a ana sei. Hiche keuseh chu hilouvin, ahung pen phat le vantil ten amin jong aphong, amin jong ana sah u ahitai. Matthew bung 1 chang 21 na a, chapa khat ahin ding, amin Jesu nasah ding ahi. Ajeh chu amatah hin amite achonsetnauva kona ahuhhing ding ahi, tin aseipeh e. Avelin Pathen thangvah in umhen lang. Numei chilhah hung pengdoh ding chu Amin Jesu nasah ding ahi. Vantil ten apen masanga amin ding ana peu ahitai. Hijeh chun min dang um theilou, Jesu kiti hi huhhingpu, chonse ho, chonsetna kona huhhing ding ti chu hiche Messiah, Jesu amin ana pe ahi. Hiche keuseh chu hilouvin, apenna Jesu Christa ahung penna mun ding jong Micah themgao mangcha in, Micah bung 5 chang 2na a, Pakai in aseiyin, Vo Bethlehem Ephrathah, Judah gamsunga khoneo pen hijongle chun, nasunga kona Israel vaipo ding khat kapensah ding. Aphunggui jong khanglui lai peh a toh kisutmat ding ahi, ati. Aloupi mama jengin. Jesu Christa apenna ding mun jong Bethlehem ti hi Micah themgao manga ana phon ahitai. Hichea chu Bethlehem a Jesu Christa peng ding ahi tia themgao hon Pathen lekhabu thenga ana sei chu atahtah a tunia hi hung lhung ahi. Hiche Christmas iga man u hi, igeldoh Jesu Christa apen nikho laitah a chu Christmas, Pakai Jesu pen nikho ti chu Bethlehem asei bang banga Bethlehem a hung peng ahi. Jesu tahsa ding got masa. Mihem tahsa ahung pen ding jong gontohsa a um ahi. Korinth 1 bung 15 chang 27na a, mihem masa chu leiset leivui a kon ahin, mihem nina pa vang vana kon ahi. Hallelujah. Aloupi e na. Mihem masa Adam chu leiset a kona Pathen in mihem a, mihing a ahin sem ahi. Amavang mihem nina pa vang vana kona hung. Pathen in achapa Jesu Christa hi mihem nina nang le kei huhhing dinga leiset a ahin sol. Chea chu Pathen vana pat a leiya hung kichao, hung kipem ahi. Hebrews bung 10 chang 5na a, hijeh chun Christan vannoi leiset a ahung lut laiyin, nangman longlhen le thilto nana deipon, ahin keima dingin tahsa neigotpeh tan ahi. Keima dingin tahsa neigotpeh tan ati hi. Jesu Christa mihem tahsa a ahung ding pa hi ana seiloh pa chu Christmas ni a Jesu apen ni tah a chu suhbulhitna um ahi. Hitia chu tunia chamna lengmang hung peng hin, chamna le monna leiset a ahung lhut ding ahi ti hi Isai bung 9 chang 6na a, ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Alengkouva vaipohna apun, chule amin jong thumop them kidang tah, thanei tah Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa akiti. Hallelujah. Nang le kei a dingin chapa eikipeh a, hiche Chapa hung peng chu amin ipi ham? Thumop them kidang tah, Counselor, thanei tah Pathen, Mighty God, tonsot mipa, Everlasting Father, chamna leng chapa, Prince of Peace, ati in. Hiche a chu Jesu Christa vannoi leiset a mihem a ahung pen a hi chamna le lungmonna atahsan chate kom ahin lhut ding ana phongdoh tan, Pathen amatah leiset a hung kipem a, nang le kei huhhing dinga hi mihing a hung pengdoh. Hitia chu Pathen Chapa Jesu Christa ahi. Jesu chu amite chonsetna kona huhhing dinga hung, leiset a mihem a hung pengin, naosen a hung peng, ahung khanglen in, mithi ho akaithouvin, thina a konin, keima chu thokitna le hinna kahi, ati a. Hichu Pathen Chapa bouvin, Pathen bouvin mihem hinna apeh thei ahi. Satan in jong mi athat thei, suhing kit theilou ahi. Pathen bouvin athi akaitho thei ahi. Hichea chu Jesun, keima thokitna le hinna kahi, atin, hichun Pathen Chapa dihtah ahina akilangin, keima hi lampi, thutah chule hinna kahi. Koi hijongle keia hunglou chu koima Pa kom lhunglou ding ahi, atin. Jesu a chete bou Pathen kom lhung ding, Jesu a chelou ho lhung ngailou ding ahi. Hijeh chun vannoiya nang le kei michonsete huhhing dingin Jesu Christa ahungin, michonpate huhhing dinga hunglou ahi. Tia chu tunia hi ngaito thah kit dingu deium mama mai. Sopite ho, athah tah in ngaito ute. Keima hi lampi, thutah le hinna chu kahi. Tia chu huhhingpu chamna leng Jesu Christa ahung pen nikho hin nang le kei hin ilunggil sunga hi Jesu pengna am? Kum ijat vei Christmas naman tam? Bethlehem a hung peng naosen chu nalunggil sunga pengthahna am? Amin maimai a Christmas iman u ahile, eiho a dinga hi phatchomna umlou ding ahi. Hijeh chun milal lhajou louvin, houin a che thei louvin, gentheina hahsatna jong itoh maithei. Damlou veisetna jeh a jong i um maithei. Hijongle, tuni kho a hi Jesu kalunggil insunga hung pengthah kit in, nang katonsot lal dingin, katonsot leng dingin iti thei diu hitam? Ijat vei houin kai in, ijat vei taona mang jongleu hin, chamna leng Jesu Christa ilunggil intom sung uva apengthah tokah a Pathen gam ilhun lou diu ahi. Hijeh chun sopite ho, chamna leng Jesu Christa hung peng hi nang lungsunga pengna am? Jesu a iche lou a le Pa kom lhung thei lou. Hichea chu Sam labu 5 chang 4na a, koi hijongle achonse a chu Pakai kom lhung lou ding, Pakai koma cheng lou ding ahi. Hichea chu chonsetna khat inei u jongle Pakai koma cheng lou ding, lhung lou ding ihi jeh uva chu michonsete ho huhhing dinga Jesu hung ahi. Rom bung 3 chang 23na a, mi jouse chonse a Pathen loupina changlel ihi tauve. Mi jouse, nang jong, kei jong. Mi jouse chonse, tia chu Rom bung 6 chang 23na a chonset man chu thina. Khat leilei chonsetna nanei a, kanei a, aman ipi uva ahile ithi diu. Ithi uva ahile damun a iche diu. Chea chu Matthew bung 5 chang 26na, achaina paisa chan geiya napeh tokah, chea kona chu nasochat lou ding ahi, ati chu. Nachonsetna 100 lah a 99.99 Pathen in nangaidam jongle, point khat leilei chonsetna nanei le, aman nan nakipeh le nathi ding, nathi le damun nache ding ahi. Chonsetna khat nanei jongle. Chea chu Timothy thot khat bung 1 chang 15na a, michonse te huhhing dingin Jesu Christa chu vannoiya hunga ahi. Hallelujah. Aloupi e na. Michonse te huhhing dingin, michonpha te huhhing dingin Jesu hung hen lang le, nang jong, kei jong, khatcha ijao lou diu ahi. Ajeh chu vannoiya mi jouse chonse, mi jouse chonse ahitah jeh a, mi jouse Jesu nangailut jeh a, michonse te huhhing dinga Jesu hung ahi. Hallelujah. Chea chun tuni hin geldoh thah kit utin. Nang le kei in ingaito dinguva deium tai. Nang le kei chonse te huhhing dingin Jesu Christa ahungin. Chea chu John bung 3 chang 16na, Pathen in hibanga vannoi angailut ahi. Koi hijongle atahsan a mangthah louva tonsot hinkho lou anei thei nadiuvin achapa changkhat chu apetan ahi. Hallelujah. Tuni Christmas, Jesu Christa hung pen, hiche mihem a hung pen hi nang le kei Pathen in eingailut jeh ahi. Hiche Jesu Christa hung pen chu nang le kei ilung uva, itahsan uva le mangthah louva tonsot hinkho lou inei diu ahi. Hiche vannoiya michonse te huhhing dinga Jesu Christa hungin. Chea chu nang le kei a dinga huhhingna lampi kot eihung honpeh in. Hichun hoitah ivet nai le, Isai 53 chang 6na, kelngoi banga vahmang gam ihitauve. Gancha lah lah a angol pen, amit hat lou pen, aching lou pen chu kelngoi. Hona kelngoi chu alut jongle, idel le alutna kot potdohna ding hetalouva ama dondon aboi jeng ahi. Alungmo ahi, amit hat lou ahi. Hichea chu kelngoi vahmang chu ama le ama kinungle kit theilou. Dih am? Ha? Kelngoi vahmang chu ama le ama kinungle theilou jeh a apun ahol a, amat a, anpui kit tokah a chu kelngoi vahmang chu mangthah ding. Tunin kichihsah in, kihetsah lheh jongleu in, Pathen Pakai mitmu a chu nang le kei hi kelngoi vahmang tobang, kelngoi vahmang tobang ihitah jeh uva chu eimau hetna chihna a Pathen koma kinungle thei talou. Chea chu Isai 53 chang 6na, eiho themmona chu abonchan ama chunga alhut tai. Hallelujah. Pathen in vannoi chonset chu alah a, Jesu chunga alhut ahi. Chea chu nang themmona, kei themmona abona Pathen in alah a, Jesu chunga akoi. Hichea chu Baptist John in Jesu Christa ama lamjona hung amu in, ahung kikoudoh in, John bung 1 chang 29 na, veuvin, Pathen kelngoi nou, vannoi chonset pumangpa khu. Hallelujah. Aloupi e na. Adam a pat a leiset kichai chan a, vannoi chonsetna chu alah a, ithemmona jouse alah a, Pathen in Jesu chunga alhun a, Jesun apoh. Hichea chu Baptist John veuvin, Pathen kelngoi nou, vannoi chonset pumangpa ati. Jesun, tunia, nang le kei lhatdoh dinga hung pengin, cross a ichonsetnau jouse apoh a, vannoi chonsetna apoh a, aman apehchai in, John bung 19 chang 20 na lama ahung kikoudoh in, Jesu ahung kikoudoh in, theithu tui, lengpi tui thu chu adonchai in ahung kikoudoh in, akichai tai, ati laitah a, vannoi chonset man, nang chonset man, kei chonset man, aboncha apehchai ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen la. Hichea chu nang le kei chonsetna pumang dinga Jesu Christa vannoi leiset a hung ahi jeh a chu, tunia hi nang huhhing ding, kei huhhing dinga Pathen chapa chu Bethlehem a gan anpena, inbuh neocha chu genthei tah a hung penga, gentheina jouse ahung thoh ahi. Hia chun Jesu Christa in ichonsetna jouseu apoh a, akichai tai atin. Kel le bong thisan hilou, ama thisan a mun theng alut in, tonsot lhatdohna kemlou anei ahitai. Hebrews bung 9 chang 12 na a, hallelujah. Kel le bong gan thisan a ichonsetnau subei theilou, sumang theilou ahi jeh a, Pathen kelngoi nou Jesu Christa. Christmas iman u hi igeldoh thah kit uva, Jesun nang le kei chonset man chu ana poh mang ahi. Hichea chu tonsot geiya lhatdohna kemlou eibolpeh in, lhatdohna jouse abolchai nungin, lungset mana, tahsan vanga, huhhinga um a nahi tauve. Hiche chu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh ahi. Hallelujah. Tia chu Pathen thilpeh. Lungset mana, tahsan vanga, huhhinga um a nahi tauve, tia Ephesus bung 2 chang 8 na asei bangin, hiche Jesu Christa chamna leng Bethlehem a hung peng, apen nikho igeldoh u hi, nang chonset jeh a, kei chonset jeh a, gentheina jouse athoh a, nang le kei chonsetna apoh a, cross a hung kikoudoh a, akichai tai, ati laitah khan, tonsot lhatdohna eibolpeh ahitai. Hallelujah. Hiche chu na lunga natahsan ahile, tukum a hi Christmas dihtah naman ding ahi. Kei chonsetna jouse apoh a, aman apehchai ahitai tia lunga tahsanna nanei laitah a, nasan laitah chu nanga dinga napenthahna, nahuhhingna. Hiche Jesun kachonsetna jouse hi eingaidam ahi, eilhatdoh ahi tia natahsan laitah chu nanga dinga Christmas dihtah ahi. Hallelujah. Hichea chun Pathen in tukum a hi Christmas dihtah mang dinga eidei ahi. Kum 10 jong ahi kahepoi, 20, 30, 40, 50, kum 60, kum 70. Hiche pen champha nana man jong hi kha thei ahi. Hijongle tunia hi Jesu Christa pen champha dihtah, apen nikho dihtah hi nangin nanei na am? Kum tamtah Jesu jaolouva naman thei ahi. Hijongle tu kum a hi Jesu Christa hi ka lengpa, ka huhhingpu ahi ti na hetna, na tahsan a ahile, chamna leng nanga hung pengdoh ding ahi. Hijeh chun tukum a hi Christmas dihtah mang thei dinga Jesu Christa mina i kitep u ahi. Tuni hin ngaito tha ute, kelngoi ching hon kelngoi achin nauva, vantil ho ahung kilah uvin, la ngaitah sa uvin. Tunin David khopi a, Bethlehem a, Leng Christa apeng tai. Hallelujah. Tunin nang lungsunga Jesu Christa chu peng tam, sopite ho? Tuni hin ngaito ute. Chamna leng Jesu Christa chu nang lungsunga peng na am? Tunia i ngaito dinga deium mama jeng ahi. Tuni hin ka ngaito in, Pakai vantil khat akom uva hung dingin, Pakai loupina in akim asalvah jeng tan. Amaho jong kicha u ahi. Jesu Christa chamna leng ahung peh a, vantil ho, kelngoi ho, ching ho koma ana kilah in. Hijeh chun vantil te, kicha hih un, ijeh inem itile, keima nangho mi jouse dinga hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Tuni nangho dingin David khopia huhhinga khat apeng tai, ama chu Christa ahi. Ama chu Messiah ahi. Nang le kei a dinga huhhinga Messiah apeng tai. Hiche a cheuvin nangho dinga melchihna. Nangho in naosen pona kijel gan ankong sunga lum nagamu dingu ahi. Hatah in asei in. Chuin phulou helouvin vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umun Pathen avahchoi un. Chungnung pena Pathen loupi hen. Chule leichunga alunglhaina miho lah a chamleng hen. Hallelujah. Chamna lengmang Jesu Christa ahung pen tah jeh in, vana vantil ten lapol ngaina pumtah ngeitah ahin sauvin, chungnung pena Pathen loupi tah in um hen. Chule leichunga alunglhaina miho chunga chamleng hen. Hallelujah. Chamna leng Jesu Christa ahung pen jeh ahi, vannoiya mi jouse kicham ding atipoi. Hiche kalungsukha mama, kalungsung tongkha mama e. Tunia chamna leng apen jeh a vannoiya chamleng hen ti ahipoi, alunglhaina miho lah a chamleng hen. Hallelujah. Kum ijat Christmas mang jongleu hin, Pakai Pathen lunglhaina ihilou ahile, ichunga chamleng ngailou ding ahi. Chamna leng apen jeh in vannoiya mi jouse kicham ding ahi ti ahipoi, koi koma chamthu leng ding ham? Pakai lunglhaina mite. Hijeh a chu ineh idon, ichondan, ihinkho mandan a Pakai lunglhaina a hinkho iman tokah a, eia chamna leng Jesu Christa chu peng ngailou ding ahi. Hijeh chun nang le kei in Pakai lunglhaina a hinkho man ding. Pathen lunglhaina mite ihung hi phat uva ahile, eiho ichung uva chamleng intin, insunga jong, houbunga jong, khosunga jong, jat le nam kah a jong, insah inlhang kah a jong chamthu leng ding ahi. Hijeh chun chamna leng tunia apen jeh a, vannoiya mi jouse kicham ding hilouvin, koiho chunga chamleng ding ham? alunglhaina miho chunga chamthu leng ding ahi. Hijeh chun nang le kei Pakai lunglhaina a neh le don hinkho iman tokah uva hi Christmas chamna leng Jesu Christa hi eima uva peng thei lou ding ahi. Hijeh chun tuni Christmas iman ni uva pat na hi Christmas dihtah Jesu Christa michonsete huhhing dinga vana kona leiset mihem a ahung penna nikho iman niu hin, nang le kei in, kei a dinga Jesu ngai ti igeldoh uva, Pakai Pathen lunglhaina a hinkho iman uva, tukum Christmas hi chamna leng Jesu Christa ahung penna, ilungsung uva Jesu ineinau, huhhing ichan nau, kipathahna ichan nau, chamna dihtah ineinau ahi theina dingin Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen. Taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uvin, chamna leng Jesu Christa leiset a mihem a apen nikho, ani dihtah hi hijongleu vang, tuni nikho a apen nikho te ho geldoh thah thei a, ahung jeh te ho, themgao ho nasei ho jouse kangailhah thei jal uvin kakipah uvin namin theng kathangvah un ahi. Kum tamtah Christmas, Jesu Christa jaolouva ama chauh kana man khah tau jongle nangaidamna kathum in ahi. Nathu ngailhah ho jousen Pakai, Christmas dihtah Jesu Christa kalungsung cheh uva hung penthah kitna, huhhingna neilou hon huhhingna kachan uva, huhhinga naumsa ho, tahsa thenna hinkho manglou hon jong thenna hinkho kaman uva, nalunglhaina mite kahi uva, ka insung uva, kahoubung sung uva, khosunga, namjat le namsunga chamna ahung lendoh theina dinga, tukum Christmas vannoi leiset a mang ho jousen nalunglhaina a kaman theina diuva nathu hi kabonchauva dinga phatthei neiboh peh dingin huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kataovun ahi. Amen.